El desdoblamiento normal de R2, también llamado desdoblamiento fisiológico, puede oírse en la inspiración. La inspiración aumenta el retorno venoso en el lado derecho del corazón. Al mismo tiempo aumenta la capacidad vascular pulmonar y se acumula más sangre en su lecho, lo que disminuye la cantidad de sangre que entra al corazón izquierdo. Como resultado, el ventrículo izquierdo se vacía más rápidamente que el derecho y la válvula aórtica se cierra primero que la pulmonar, alrededor de 0,04 segundos, y da lugar a un R2 normalmente desdoblado en dos componentes. Suena así. En la expiración R2 vuelve a oírse único. Una situación patológica es el bloqueo de la rama izquierda del haz de His, en donde se retrasa el cierre de la válvula aórtica de modo que el desdoblamiento es audible en reposo.